Ma kavatsen teiega mitte nii palju rääkida inimkaubandusest ja suurest hädast, vaid millestki, mis siis piirneb sellise teemaga nagu seks. Aga natukene endast, et kasvasin üles Lasnamäel, Kärberi tänaval. Kui ma seal kasvasin, siis mulle räägiti, et see on kõige kriminaalsem tänav Tallinnas. Ma tulin sealt küll väga, ma arvan, suht hästi välja. Ma õppisin sellises koolis nagu Kadrioru Saksa gümnaasium ja kui ma olin teismeline tüdruk, siis mul oli kindel, ei, mul ei olnud kindel, mul oli väga ähmane pilt siis oma tulevikust. Ma teadsin, et ma tahaksin saada edukaks naiseks. Ja see, kuidas ma edu enda üks defineerisin, oli selline väga lihtsakoaline, et mulle mängisid rolli, nagu, minu jaoks oli oluliselt kaks asja. Üks oli nagu raha või selline materiaalne pool, et ma tahan nagu elada väga hästi selles mõttes. Ja teine oli selline positsiooni pool, et võiks olla ikka selline lugupeetud positsioon siis, kuhu kunagi välja jõuda. Ja olin valiku ees, et mida ma siis õppima lähen ülikooli. Ja mis valikud selliste ambitsioonide puhul ikka on? Sul on valida, kas minna õppima majandusteadust või riigiteadusi. Ja mina siis langetasin oma otsuse riigiteaduste kasuks, mõeldes, et ma siis, no mine tea, äkki oleks vaja kunagi poliitiku karjääri teha. See mõte nüüd küll nagu väga kaugel juba endast. Selleks, et nagu tasakaalustada seda positsiooni unistust, siis ma otsustasin korporatsioonide asemel liituda sellise huvitava organisatsiooniga nagu ISEC, lootas, et see annab mulle siis seda majandus ja rahatundmise ja muu sellist teadmist juurde. Ja kui ma praegu nagu mõtlen selle peale, kes ma täna olen, mida ma täna teen, siis see valik pani ka päris korraliku põntsu. Et see, mis kogemused ISEC-is, mis kogemuste osaliseks ma sain, on täna paljuski süüdi selles, milline ma olen. Ja ma sain aru sellest, et mulle meeldib teha asju, mida ma ei oska ja millest ma mitte midagi ei tea. Lihtsalt nagu huvi pärast, et panna ennast proovile. See on ilmselt mingisugune muud tüüpi mängurlus, mis mulle seda hasarti on nagu tekitanud. Ja nii juhtus ka ISEC-is, et ma nagu tahtsin võtta kogu aeg suuremat vastutust ja suuremat väljakutset, mis viis sellise olukorra, nii et ISEC-i siis 60 aasta ajaloo jooksul jõudsin teise eestlasena selle organisatsiooni peakontorisse tööle, mis asub Rotterdamis. Mitte Rotterdamis, kus ma praegu töötan, aga Rotterdamis. Ja ISEC on siis selline organisatsioon, mis loodi pärast teist maailmasõda eesmärgiga, kuidas nüüd seda lihtsalt öelda, maailmarahu eesmärgiga. Täna see eesmärk on võib-olla säilinud, aga ta on eelkõige muutunud selliseks kohaks, kus loodetavasti palju häid liidreid, mitte liiderdajad, aga liidreid välja kasvab. Ja töötasin Hollandis ja aastal 2007, kui oli selja taga selline väga intensiivne aasta koos 24 inimesega 16 erinevast riigist, olles nendega koos elanud ja töötanud, oli minu jaoks küsimus, et mis siis nagu edasi saab. Ja valikud laual olid päris huvitavad. Võib-olla te kõiki organisatsioone ära ei tunne, aga tundus, et see suund läheb järjest sinna poole, et minust saab üks eeskujulik korporatiivsõdur. Ühes suures ägedes korporatsioonis, kus ma saan väga head teenistust, mingil hetkel saaksin ka väga hea positsiooni ilmselt, ehk siis nagu oma teismelise ja unistust ellu viia. Juhtus asi, et tulin nädalavahetuseks enne selliseid otsuseid Eestisse kumuööle, väga irooniline, et ma sellest täna siin just räägin, ja tutvusin inimestega, kes rääkisid mulle hoopis sellisest asutusest. Terve Eesti sihtasutus. Vaatsin, et nimi on hästi tore, Terve Eesti sihtasutus, ja pakuti juhi kohta. Kõõtage ette, et ma saaksin öelda, ma juhin tervet Eestit. Kui heaks nagu veel minna saab.
et mingisuguse Microsofti või DHL-iga see nagu väga nagu ei isegi noh ei võrrelnud, et suurepärane karjäärivõimalus. Selle asutaja Riina Raudne siis väga inspireerivalt rääkis, mis mind sellises töös nagu ees ootaks. Ütles, et noh, et põhimõtteliselt su ülesanne on rääkida Eesti äriliidritele HIV-st. Ja ta ütles, et tema naudib seda tööd nagu väga, väga hästi, et millises töös sa veel saaksid rääkida väga tõsiselt võetavate isikutega ühe tunnikeste kaupa siis sellistel intiimsetel teemadel sealhulgas ka siis seksist muidugi. Ja ütles, et sinu ülesanne oleks selline, et sa tuled Eestisse ja hakkad Eesti ettevõtteid siis veenma HIV-ennetusse panustama. Tutvustasin siis seda ideed oma lähikondlastele, perele, sõpradele ja muidugi nad arvasid, et ma olen püsti hull. Et esiteks pärast seda, mida sa oled kogenud, miks sa üldse Eestisse tagasi tuled ja teiseks sa tuled Eestisse tagasi, miks sa valid tegeleda sellise teemaga, nagu see on HIV, mis on nagu noh, ma arvan, et meil juba kõigil on kergelt ebamugav istuda oma toolil, et noh, et ta on nagu nii õõvastust tekitav ja nii selline noh, ebameeldiv ja me ei taha sellest väga midagi kuulda. Ja miks hakata rääkima sellest veel inimestele, kes ilmselt noh, kõige vähem sellest midagi kuulda tahaksid. Noh, siis tunduski, et see, mida ma otsin, ongi see, et mul oleks piisavalt palju sellist pearuumi, et ma saaks palju mõelda, tegutseda ja just sellist ja tegutsemisruumi siis vabadust midagi Eestis ära teha ja mind inspireeris eelkõige see mõte, et ma saan teenida mingisugust suurt eesmärki, mitte lihtsalt kasvatada kellegi dividende. Ja siis mind püüti nagu, on nagu ristitud erinevateks inimesteks, sotsiaalne ettevõtja või idealist, et mulle see nagu tähtis ei ole, et ma arvan, et ma teen parimat tööd maailmas või mis pakub nagu suurimat rahuldust, et koht, kus saad ennast arendada ja kasvatada ja teiselt poolt teenida mingisugust olulist eesmärki, et väga raske on nagu leida tööd, mis kõikidele nendele kriteeriumitele vastaks. Aga terve Eesti on siis, ta ei ole nagu selline tavaline sihtasutus, et ta majandab ennast ise, et see on nagu reaalne toode, me müüme ettevõtetele HIV-teemalisi sotsiaalkampaaniaid ja püüame ennast siis sellest ära majandada. Ja nüüd mõned faktid selle kohta veel, et me muidu plaanime tulevikus laiemalt tervise teemadega tegeleda ja tänaseks selle 4 tegevusaasta jooksul oleme juba päris palju inimesi koolitanud ja jõudnud paljude inimeste juurde. Et kui ma tagasi tulin ja sellise ärieliidi ja ka paljude tippametnikega kokku puutusin, siis oli Eestis minu jaoks ka mitmed üllatused, osad neist positiivsed, osad negatiivsed. Et negatiivsed üllatused oli see, et kui ma olin harjunud sellises väga läänelikus ärikeskkonnas läbi ISEGi tegutsema, siis sellised terminid nagu ettevõtte sotsiaalne vastutus ei ole just väga levinud Eestis. Mul tekis küsimus, et kus kõik andekad ja tegijad inimesed on, et kui ma nägin seda, neid inimesi, kellel on väga suur vastutus, väga suur, väga tähtis positsioon ja mõtlesin, et kes nad nagu on, siis mul tekis küsimus, et kas nad on ise ka nii suured, kui nende vastutus on. Ja ka negatiivseks üllatuseks oli see, et sellised asjad, millest on hästi palju räägitud, nagu väärdused, visioon, strateegia või tõhusus, et need ei olnud nagu, et nad olid muutunud sellises mullsõnadeks. Ja nagu seda reaalselt toimimus nagu väga palju näha ei olnud. Aga miks ma jäin ja miks ma endiselt siin olen, on pigem need positiivsed asjad, mis on Eestis toimumas ja ma usun, et väga paljud teist on ka seotud ühel või teisel moel heade eesmärkide saavutamisega, et positiivset mõju Eesti ühiskonnas kuidagi luua. Samuti oli minu jaoks hästi imeline taasavastus, et Eesti on ikkagi nii väike, et siin on ikka kõik väga võimalik. Isegi see kosmose asi, millest varem räägiti, et tõesti, et, noh, et kui selline asja on võimalik, siis mingi HIV-epideemia pidurdamine, no see peaks olema käkitegu. Kuidas ma muutusin sellisel teemal kirglikuks? Mul puudus nagu igasugune isiklik kontakt selle teemaga, igasugune mure selle valdkonna osas. Ma olin ajalehest lugenud, et Eestis on mingi probleem,
aga mul puudus nagu muu kokkupuude. Aga siin on Eesti haive lugu laulvast revolutsioonist öö laulupeoni. Et siin on pilt siis laulva revolutsiooni aegadest, kus suur osa Eesti elanikkonnas sel platsil viibis ja tegelikult haive ei olnud üldse mingi teema. Et nagu te näete, siin aastal 88-99 kokku nakatus 96 inimest. Et no see tõesti on mitte mingi teema. Läheme natuke ajas edasi ja kindlasti paljud teist olid ka öölaulupeol aastal 2008 oli see vist, kui ma õigesti mäletan. HIV on täiega teema. Et siin te näete siis, kui palju on neid inimesi, kes teavad, et nendel on HIV. Aga tegelikult on Eestis HIV umbes 12 000 inimesel. Ja see on tööealine elanikkond, kellest me räägime, et selle, nende seas ei ole väga palju lapsi või vanureid. Umbes no sama vanused nagu teie siin on need, kes, keda ka HIV puudutab. See tähendab seda, et iga 80. Inimene, tööealine inimene Eestis on HIV positiivne. Meil siin ruumis istub 245 inimest. Sellel öölaulupeol oli umbes 70 000 inimest. HIV on täiega teema selles mõttes. Pärast neid aastaid, mis laulvast revolutsioonist on möödunud. Öeldakse, et eestlast väga ei huvita see, kuidas tal nagu, et noh, mis ta ise arvab või mõtleb, et tema jaoks on kõige tähtsam see, mida teised temast arvavad. Ja kui me vaatame seda, mis on nagu meie olukord võrreldes teiste Euroopa Liidu riikidega, siis Eestis levib HIV circa 10 korda kiiremini kui siis mujal Euroopas. Ja meil ongi saavutatud suurepärane esikoht, mida ilmselt ei saaks selleks epic winniks nagu kutsuda. aga suurepärane esikoht siis HIV leviku osas maailmas. Teil võib tekida nagu küsimus, et okei, okay, mul on juba piisavalt ebamuga, ma saan aru, see on suur probleem, kas me liigusime edasi, me ei taha sest väga palju kuulda. Ja kindlasti see ei ole mina. Noh, ma olen kõrgelt haritud, edukas, tubli inimene, et vaevalt, et see mina olen, kes, keda see probleem võiks väga puudutada. Aga vaatame siis, kes need inimesed on. Et kui 2001 10% inimestest sai HIV seksuaalsel teel, siis 2008 on see 46%. Kui 2001 24% olid naised ja lihtsalt remark, et naised üldjuhul ei ole süstivad narkomaanid, siis täna on see 42%. Aastal 2001 olid 25 ja vanemad, moodustasid siis 21% nakatunutest. Tänas on umbes 67%. Jannus siin vist ütles, et selle publiku keskmine vanus on jäänud natukene alla 30. Et see ei ole see lugu, et noh, need teismelised ja mõtlematult ja joobes ja ei noh, neid lugusid on ka, aga see on paljuski seotud sellega, et meie ebamugavus nagu rääkida olulistel teemadel on see, mis on nagu või teha nagu olulisi valikuid, näiteks et minna arsti juurde või käia testimas või ma ei tea, kasutada kondoomi, et need on sellised asjad, mis on nagu meile saatuslikult kätte maksnud. Üks huvitav fenomen epideemiate puhul on veel, et on alati hulk inimesi, on ju, kes ei tea, et nad on nakatunud. See on umbes tavaliselt 25-30%, siis nendest kogu nakatunutest Eestis umbes 4-5000 inimest, siis, kes ei tea, et nad on HIV positiivsed. Ja nemad on siis kõige suuremad nakkuse edasi kandjad. Et siin on üks visuaal või nagu pilt siis USA's tehtud uuringust, et kus need uued juhud tulevad, et kelle käes neid viiruseid seda viirus saadakse ja see on eelkõige inimestelt, kes ise ka ei tea, et nendel see viirus on. Et kui inimene on ise juba nakatunud, siis ta püüab teha kõike selleks, et teisi sellest saatusest säästa. Aga HIV puhul on ka üks suurepärane uudis. Te võite kõik mõelda, mis see võiks olla. Et nagu Jamie Oliver rääkis õigest toitumisest, siis on ka HIV selline asi, mis ma arvan, et võib-olla on nagu veelgi lihtsamini ennetatav. Kui õige toitumine, et noh, isud on isud, meile maitsevad, väga huvitavad asjad mõnikord, võib-olla meile väga maitsebki kiirtoit ja see pizza on, ja no mis ma siis teen, et väga raske on hakata selle asemel näiteks keedetud porgandit sööma. Aga HIV puhul on nagu parem uudis. Et Eesti kontekstis on põhimõtteliselt ainult kolm viisi,
kuidas seda viirust on võimalik saada. See on kaitsmata seks, see on süstalde jagamine süstimisel ja see on siis see emalt lapsele sünnituse käigus. Ja iga nende nagu nakkusteede puhul on võimalik seda ära hoida. Seksi puhul siis saada sõbraks 0,003 mm lateksiga, küll visatakse õhku repliike, aga no see on ju nagu roosi nuusutamine läbi gaasimaski ja muud sellist jama, aga no kuulge, see on 0,003 mm lateksit, mis on isegi tehtud mõnikord värviliseks ja hästi lõhnavaks ja mida kõike veel, et teie kogemust meeldivamaks teha. Et ma arvan, et see ei ole väga keeruline. Eestis toimivad väga hästi süstlavahetusprogrammid, mille raames, tänu millel siis tegelikult see meeste nakkatumine ongi päris palju langenud. Ja sünnitamisel samamoodi, et kõik, kes on siin lapsi saanud hiljuti, teavad, et Eestis kõiki rasedaid siis testitakse HIV suhtes. Ja kui naine on HIV positiivne, siis pannakse talle peale antiretroviirus ravi, mille tulemusena siis viiakse miinimumine see risk, et laps võiks ka selle viiruse saada. Ehk siis 100% ennetatav. Ma oletan, et enamik teie puhul on reaalne risk nakatumine seksuaalsel teel. Meil enamikel on ilmselt mitmeid partnereid oma elus. Seks on oluline osa meie elust ja lähisuhetest. Ja ma olen päris kindel, et me ei tea kõiki oma partnereid nii hästi, et me ei tea seda, et näiteks kellega meie partnerid omakorda on kunagi intiimsuhetes olnud. Ja see, mis on nagu minu selline unistus minu praeguse kire kontekstis, mis on siis HIV-epideemia peatamine Eestis, on see, et ma tahaksin, et tegelikult kõigil oleks võimalik tunda sellist lähedussuhet. See ei ole kolgeidi reklaam, vaid eelkõige kogeda nagu sellist usalduslikku lähedussuhet, kus oma kõige intiimsematel hetkedel te saaksite olla kohal selles imelises naudingus niimoodi, et te kuklas ei peaks mõtlema, aga mis siis, kui ma äkki on rasedaks? Ja aga mis siis, kui sellel inimesel on mõni suguhaigus, sealhulgas HIV või mingid muud, mis siis, kuid? Ma tahaksin, et Eesti lapsevanemad ei peaks, et nad saaks nagu neid lapsi sellises avameelsuses ja küpses keskkonnas üles kasvatada ja ei peaks nagu mõtlema, et kui lapsed on teismelised ja kui nad teevad neid oma katsetusi, et elu tundma õppida, et selle lapsevanema valehäbi maksab nendele lapse tervise pärast, lapse tervise näol siis kätte, et see on üks väga huvitav ja intiimne kasvamine, saada üle sellest hirmust piinlikkuse ees, rääkida oma lähedasega tegelikult olulistel teemadel või paluda oma lapsel käituda ettevaatlikult ja anda juhiseid, kuidas seda teha. Et Eesti epideemia kontekstis minu üleskutse oleks teil nagu sellest suurest ebamugavuse hunnikust nagu üle astuda ja tunda ennast nagu väärikana ja seada tervis esikohale, mitte tõesti see hirm siis piinliku vestluse pärast. Aitäh!